Berpuasa satu bulan lamanya, berzakat fitrah menurut perintah agama. Kini kita beridul fitri berbahagia. Mari kita berlebaran bersuka gembira, berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan. Hilang dendam, habis marah di hari lebaran. Minal aidin wal faidin. Yuk, kita ke rumah Bapak. Maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Salam. Abang, kita ke tempat Bapak yuk. Dari segala penjuru mengalir ke Assalamualaikum, Pak. kota. Rakyat desa berpakaian baru serba indah. Setahun sekali Udah pada naik datang mau tren lebaran ya? listrik mere. Hilir mudik jalan Maaf kaki batin ya, Pak. pincang sampai sore. Akibatnya tenge-tenge Yo, selop sama-sama. Sepatu terompe. Kakinya juga mohon pada maaf lahir lecet batin. Babak belur berabe. Ya. Maafkan lahir dan batin. Lain tahun hidup prihatin. Cari uang jangan Nyok, bingungin. Kita lebaran ke rumah Kita Engkong. Ngawinin. Cara orang kota berlebaran lain lagi. Kesempatan ini dipakai buat berjudi. Sehari semalam main ceki, mabuk brandy. Pulang sempoyongan, kalah main pukul istri. Akibatnya sang ketupat melayang ke mata. Si penjudi matang biru dirangsang si istri. Maafkan lahir dan batin. Lain tahun hidup prihatin. Kondangan boleh kurangin. Korupsi jangan kerjain. Dari segala penjuru mengalir ke kota. Rakyat desa berpakaian baru serba indah. Setahun sekali naik trem listrik mere. Milir mudik jalan kaki pincang sampai sore. Akibatnya tenge-tenge selop sepatu terompe. Kakinya pada lecet babak belur berabe. Maafkan lahir dan batin. Lain tahun hidup prihatin. Cari uang. Keluarga besar Perkampungan Budaya Betawi mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri tahun 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.